Бирӕ азты ӕвӕлладӕй кӕй фӕкуыста ӕмӕ промышленносты къабазмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй схорзӕхджын кодтой Ӕрӕфы районы хуыйӕн фабрикӕйы директор Таухъазахты Ирбеджы. Кады гӕххӕтт ын саккаг кодтой Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министр Денис Мантуровы номӕй. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Ӕрӕфы районы ацы фабрикӕ кусы фӕндзай азы дӕргъы. Хуыйынц алыхуызон къабӕзты кусджытӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, куыстуаты фыдӕбон кӕнын 100 адӕймаджы. Арфӕ кӕнун, ке банимадтайтӕ ма ке райарфӕ кодтайтӕ мӕнӕ ачи уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕн ма мӕ хъиамӕтӕн. Мӕн уотӕ кӕсуй, что е айдагъ мӕн нӕ, фал не гас коллективи хъиамӕтӕн бӕрӕггӕнӕн ӕй. Ечи бӕрзонд грамотӕ ма еумӕ арфӕ кӕнун и нӕ министрӕн дӕр, и нӕ хецауадӕн дӕр.